তিনি জoro তিনি sini Bagma blog TWF ni Bagma blog ni seminar tini 1 Februari 2022 tini seminar seng khaimanga chubani bisunti ke belai kenang khatok thogo te hambai margo oroni je Bagma blog ni joto committee rokno বিশেষ করে sini president secretary treasurer tai joto 18টা BC ni sini bukuk songno 18টা BC ni bukuk song sini secretary president treasurer je samtang tongne rokno tini khatung khaja khlaiye borok tini seminar no naithok ke borok musang hima belai khoro joto no hamaya paro বিশেষ করে angtidoro sana musungo sung tini sini TWF ni torof theke sini bubagra যেটা sini beri rokno kaisa sanitary pe goma haike sara tripura sini beri rokno oma haike bo distribution khanya bagai obo dagi jak sing abuni mutabik sing samklai tongo ani hike de Takarjola district je daikto rojak mane ang je TWF ni je koroksa secretary hisabe ani Abdul Lakshmi Deborma hingga oma haike oro Kakarban blog obo bagjakha hingga tini ke angoro tini Bagma blogo oro kaisa benrogi seminar bisunti ke sengoro naithok ke sengoro baglai mangkha sanitary pete kombol বিশেষ ke sini kombol abono arrange ke tu sini advisor board ni chairman sini borong ganang je sini bai pavitra bhakti jamatia tai sini bukuk je ati jamatia parent body koroksa sodisyo ege oba haike sing tinoro naithok khlai samno khlaima mani bagai balai khano hamai maru area oroni je sini block committee ni joto sodesyo rokno tai sini program sini takuk songo belai khano naithok khlai boro jano subagoi oma haike program jeng naithok ke sing pailai mangkha sang baglai mangkha oboni bagai belai khana ang tongthako amage sana musungo oba haike sini bubagrani netrite oba haike sara tripura oma haike samung khaijagi tongo sini buskango বিশেষ kai sini je greater tripolene sing success khanja thangtani sini bubagrani jeta bini sati tolao sing bini je ideology sing obono naharoi sing buri rok tamu salarok jotono sing bini thansani sati tolao sing phailainyai sing phaiyi sini je buskang je 2023 sini je assembly je Bidhan Sabha approve jesaka pano sing abono sini last 5 ni sini bubagra hamane abono sing success khleni bagai ilani kaisa blog ya daro chompreng hol or sing diploma thani kaisa TWF ni kaisa sang seminar pai laimanka angsi sikangan bukuk saka main ko kan sini greater tribunal sing balai nangmani abo constitution no jeta tomani abone motabek na sing nailai tongo abo sombok 100% sombok abono tini sing jaga thang copy lai tongo tini singor pukum lai maka prai 400-500 hai bindong nai balai kan khaksang jokon khabaksa ken phaiyo abone bagai ang kilani joto workers ro joto warrior ro balai kan khaka ham ya panani musungu borong balai ka sakar laija chini dera koro national party ro go klai tongnai ro no tini hai salo chungni ro no bokobogo orno chung tabok khansa simang laigra sinai kabang ma party chung division lai tongmani abo balai kan saya chung delimitation chung haina si songkhalo bungui thangka chung songkha gorisho simi songkha kom simia minority microscopy hose sogika abani bangai chung tabok khansang laigra sinai okokno sawino chung jaga salaika tini balai kan successful seminar abani bangai no balai kan hambai nirong netuina baro rong thani sini kokpi mangnai abani bangai niro kokping nai ro nirong balai kan hambai oba eken niro sungbai kerungai tongdi sini jaga wo bul bujabu jing tongmai mane ro sung sudon khainani bagai nirong sahajo nangga abani nirong balai kan hambai